El viento soplaba suavemente entre los bambúes del templo de la montaña. La brisa, casi imperceptible, movía las hojas con un murmullo tan tenue que parecía formar parte del mismo silencio que reinaba en aquel lugar. El monje Kaito estaba sentado frente al lago, observando su superficie inmóvil. Su respiración era pausada, apenas un susurro que se fundía con el aire. Llevaba años en busca de una respuesta, pero había aprendido que las preguntas se desvanecen cuando el silencio las envuelve. Un anciano pescador se acercó, arrastrando lentamente su red mojada. Kaito lo miró sin palabras. El anciano sonrió, y sin detenerse, dejó caer la red en el agua. En ese instante, el reflejo del monje en el lago se rompió en 1000 ondas. Kaito parpadeó. Algo en aquel simple acto parecía contener un significado profundo, pero no intentó atraparlo. Solo respiró, dejando que el momento se deslizara como el agua entre sus dedos. El silencio, pensó, no es la ausencia de sonido. Es la presencia de algo más. El anciano pescador recogió su red con calma. Kaito observó cómo las gotas de agua caían de los nudos, una tras otra, regresando al lago sin prisa. Cada gota desaparecía en la inmensidad del agua, sin dejar rastro. El agua nunca se aferra a nada, dijo el pescador sin mirar al monje, pero todo vuelve a ella. Kaito inclinó levemente la cabeza. No había en aquellas palabras intención de enseñar, pero en su simplicidad, algo resonaba en su interior. El silencio es igual, continuó el anciano. No es vacío, sino espacio para que todo ocurra sin resistencia. Kaito bajó la mirada y tomó una piedra lisa del suelo. La sostuvo en su palma, sintiendo su peso, su frialdad, su forma. Luego, sin pensarlo demasiado, la dejó caer en el lago. La piedra desapareció, y las ondas se expandieron hasta tocar la orilla. El pescador asintió. Todo lo que entra en el agua deja su rastro, pero el agua siempre vuelve a la calma. El monje cerró los ojos. Su maestro solía decirle que la mente es como un lago, si la perturbamos, las ondas se esparcen sin control. Pero si permitimos que el silencio lo envuelva, la claridad regresa por sí sola. En ese momento, una brisa recorrió la superficie del agua, alisando las últimas ondas. Kaito exhaló lentamente. El anciano pescador se alejó sin más palabras, dejando a Kaito solo frente al lago. El monje permaneció inmóvil, su respiración acompasada con el leve vaivén del agua. El sol descendía lentamente, tiñendo el horizonte de ámbar y violeta. Kaito recordó las enseñanzas de su maestro: el silencio no es la ausencia de palabras, sino el espacio donde la verdad puede revelarse. De pronto, un sonido suave rompió la quietud. Un pez saltó sobre la superficie y volvió a sumergirse en el agua con un leve chapoteo. El instante había sido breve, pero su eco se expandía en la mente del monje como las ondas en el lago. En su juventud, Kaito habría buscado interpretar aquello, habría intentado encontrar un significado oculto. Pero ahora, solo respiró y dejó que el momento fuera lo que era. Se levantó con serenidad y comenzó a caminar hacia el templo. Cada paso sobre la grava producía un sonido sutil, un susurro que no perturbaba el silencio, sino que lo acompañaba. El viento se alzó nuevamente, acariciando los árboles y llevando consigo las últimas luces del día. Kaito sonrió levemente. El silencio tenía un aliento propio, siempre presente, siempre fluyendo. Al llegar al templo, Kaito se detuvo en la entrada. La madera de la antigua construcción crujió levemente bajo su peso, como si reconociera su presencia. Dentro, la luz de una lámpara de aceite proyectaba sombras ondulantes sobre las paredes. Se sentó en su habitual rincón junto al jardín de piedras. Frente a él, las líneas trazadas en la arena formaban patrones que el viento había comenzado a desdibujar. Cada noche, los monjes renovaban esos trazos, pero inevitablemente, el tiempo y la brisa los deshacían. Así es la mente, pensó Kaito. No importa cuánto nos esforcemos en ordenarla, siempre habrá algo que la altere.
Tomó el rastrillo de madera, y con movimientos lentos, redibujó los surcos sobre la arena. No lo hacía para corregir nada, sino para recordar que cada trazo era efímero, como el propio aliento. Desde el pabellón principal, se escuchó el tañido de una campana. Su sonido se expandió por el templo, vibrante al inicio, luego más tenue, hasta desaparecer en el aire. Kaito cerró los ojos. No había tristeza en la desaparición del sonido, ni en el viento que borraba los trazos de la arena. Solo había flujo, cambio, continuidad. El silencio, pensó, no es algo que deba buscarse. Ya está aquí, en todo lo que viene y se va. Respiró profundamente. Afuera, la noche comenzaba a extender su manto sobre la montaña. La brisa nocturna recorrió los pasillos del templo, deslizando su aliento entre las puertas de papel de arroz. Kaito permanecía inmóvil junto al jardín de piedras, su mirada perdida en la danza de sombras que la luna proyectaba sobre la arena. De pronto, un sonido interrumpió la quietud, pasos ligeros sobre la madera. Un joven aprendiz apareció en la entrada, inclinando la cabeza en señal de respeto. Maestro Kaito, dijo con voz serena, tengo una pregunta. El monje levantó la vista, invitándolo a continuar. He intentado calmar mi mente, pero cuanto más lo intento, más ruidosa se vuelve. ¿Cómo puedo encontrar el silencio verdadero? Kaito lo miró por un instante y luego señaló la lámpara de aceite junto a él. Si intentas detener la llama con las manos, ¿qué ocurre? El joven frunció el ceño. Se moverá más, o se apagará. Kaito asintió. Así ocurre con la mente. Si la fuerzas a callar, se agita aún más. Si la rechazas, se desvanece en la oscuridad de la inconsciencia. El silencio no es algo que se obtenga, sino algo en lo que te disuelves. El aprendiz permaneció en silencio, reflexionando. El monje tomó el rastrillo y trazó una línea en la arena, luego sopló suavemente. La brisa desdibujó el trazo en un instante. Cuando dejas de luchar contra el ruido, el silencio se revela por sí mismo, dijo Kaito, observando al joven con una leve sonrisa. El aprendiz asintió con gratitud y se inclinó antes de retirarse. Kaito miró de nuevo la arena. El viento ya había borrado su trazo por completo. Respiró hondo. El silencio estaba ahí. Siempre había estado ahí. La luna se alzaba en lo alto del cielo, derramando su luz plateada sobre los techos del templo. Kaito permanecía junto al jardín de piedras, su respiración acompasada con el ritmo de la noche. El silencio no era ausencia. No era vacío. Era algo vivo, palpitante, como el suave murmullo de las hojas al moverse con el viento, como el latido del propio corazón. Cerró los ojos y dejó que la sensación lo envolviera. Entonces recordó un momento de su juventud, cuando aún era un aprendiz, inquieto y lleno de preguntas. Una noche, su maestro lo había llevado a la cima de la montaña. Sin decir palabra, se sentaron en la hierba, observando el cielo infinito. Kaito había esperado alguna enseñanza, alguna instrucción, pero su maestro solo miraba las estrellas. Al cabo de un tiempo, la impaciencia lo venció. «Maestro, ¿qué debo aprender aquí?», preguntó. El anciano lo miró y luego señaló el cielo. «¿Oyes eso?». Kaito frunció el ceño. «No escucho nada». Su maestro sonrió. «Exactamente». En aquel entonces, no comprendió del todo esas palabras. Pero ahora, tantos años después, sentado en el templo bajo la misma luna, la verdad se revelaba con claridad. El silencio no es algo que se encuentra. Es algo en lo que uno aprende a descansar. Abrió los ojos lentamente. El viento nocturno acarició su rostro con suavidad, como si el universo mismo le susurrara su antiguo secreto. Sonrió levemente. Las horas avanzaban con la lentitud de una hoja flotando en la corriente. Kaito permanecía sentado, su cuerpo inmóvil pero su conciencia despierta.
El aire nocturno traía consigo el aroma de los pinos y el lejano murmullo del río en el valle. Sin previo aviso, una ráfaga de viento más fuerte sacudió el jardín. La lámpara de aceite tembló y la arena del jardín se levantó en pequeñas nubes doradas. Kaito observó sin reaccionar. Un instante después, la brisa se calmó. Todo volvió a la quietud. Así era la mente. Así eran los pensamientos. Recordó a un viejo maestro que, cuando los jóvenes monjes le preguntaban cómo calmar su mente, solía responder: escucha el viento. Si se sentaban lo suficiente en silencio, comprendían. El viento no tenía origen ni destino, y aún así, nunca dejaba de fluir. No era posible atraparlo, ni detenerlo. Solo podía sentirse. El silencio era lo mismo. Kaito se levantó con suavidad y caminó por el corredor de madera, sus pasos resonando apenas en la vastedad de la noche. Se dirigió hacia el pabellón más alto del templo, donde el horizonte se desplegaba sin límites. Al llegar, se detuvo en el umbral. Frente a él, el cielo nocturno se extendía infinito, un océano de estrellas titilantes. Respiró profundo. En ese instante, lo entendió con claridad absoluta: el silencio no es un espacio entre sonidos, sino la esencia de todas las cosas. El firmamento se extendía ante él como un lienzo infinito. Cada estrella titilaba con la misma calma con la que los pensamientos surgían y desaparecían en su mente. Kaito se sentó en el suelo de madera, dejando que la inmensidad de la noche lo envolviera. En ese momento, no había preguntas ni respuestas, solo la sencilla verdad de estar ahí, respirando, existiendo. Un sonido suave interrumpió la quietud, el crujido de la madera al ser pisada. El anciano pescador apareció en la penumbra. Sin decir nada, se sentó junto a Kaito, mirando el mismo cielo. Permanecieron así por un largo tiempo, sin necesidad de palabras. Finalmente, el pescador exhaló profundamente. Toda mi vida he lanzado redes al agua, dijo con voz serena. A veces atrapaba peces, a veces solo traía de vuelta el vacío. Hizo una pausa antes de continuar. Al principio, me inquietaba cuando la red volvía vacía. Con el tiempo, entendí que el agua siempre me devolvía lo que necesitaba, aunque no fuera lo que esperaba. Kaito escuchó en silencio. Así es el silencio, prosiguió el pescador. No siempre nos da lo que buscamos, pero siempre nos ofrece lo que es. El viento nocturno sopló suavemente, llevando sus palabras lejos, más allá del templo, más allá del valle. Kaito cerró los ojos. La verdad no se encontraba en grandes discursos ni en explicaciones complejas. Se hallaba en la simple aceptación de cada instante, en la rendición al fluir natural de todas las cosas. Y en ese fluir, el silencio respiraba. La noche avanzaba sin prisa. El anciano pescador y Kaito seguían sentados en el pabellón alto del templo, envueltos en la vastedad del momento. Finalmente, el pescador se puso de pie. Es hora de volver, dijo con una leve sonrisa. Kaito asintió, pero permaneció en su sitio. El anciano no insistió, simplemente se inclinó levemente y se alejó con la misma naturalidad con la que había llegado. Sus pasos se desvanecieron entre la brisa. Kaito cerró los ojos una vez más. Todo estaba en su sitio, el cielo, el viento, el suave crujido de las hojas. Recordó las palabras de su maestro. Cuando finalmente entiendas el silencio, te darás cuenta de que nunca estuvo lejos de ti. Por años, había buscado la serenidad en la meditación, en los textos sagrados, en las enseñanzas de los sabios. Pero ahora comprendía que el silencio no era algo que pudiera encontrarse porque nunca se había perdido. Se levantó despacio. La madera del piso gimió suavemente bajo su peso. Caminó de regreso por el corredor del templo, cada paso en armonía con la noche. El eco de su andar se disipó pronto, y en su lugar solo quedó el aliento del silencio. El amanecer comenzó a teñir el horizonte con pinceladas de ámbar y carmesí.
La brisa de la mañana acarició los árboles del templo, y el murmullo del mundo despertando se mezcló con el eco del silencio de la noche. Kaito se detuvo en el umbral del pabellón, contemplando la luz naciente. En su interior no había nada que desear ni nada que rechazar. Solo estaba ahí, como el viento, como el agua, como el cielo infinito. A lo lejos, el anciano pescador arrojó su red al río una vez más. Kaito lo observó sin necesidad de comprender más allá de lo que ya era evidente, la vida seguía su curso, sin esfuerzo, sin resistencia. Respiró profundo. El silencio no era una meta ni un destino. No era algo que pudiera poseerse. Era la esencia misma de cada instante, el aliento invisible que daba vida a todas las cosas. Sonrió levemente y dio un paso adelante, descendiendo del pabellón. El día había comenzado. Y con él, el silencio seguía respirando.